နိပါတပါဠိ Puññābhittandavagge āgataṃ paṭhamapuññābhittandasuttantaṃ disāyittāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sāvatthī nidānaṃ. Cattāro me bhikkhave puññābhittanda, kusalābhittanda, dukkhasāhāra, sovagikā, sukhāvipākā, saṅkhasaṃyojanikā, itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yattha bhikkhave bhikkhu cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando dukkhasāhāro sovagiko sukhāvipāko saṅkhasaṃyojaniko itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando dukkhasāhāro sovagiko sukhāvipāko saṅkhasaṃyojaniko itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando dukkhasāhāro sovagiko sukhāvipāko saṅkhasaṃyojaniko itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ ceto samādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando kusalābhittando dukkhasāhāro sovagiko sukhāvipāko saṅkhasaṃyojaniko itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhittandā kusalābhittandā dukkhasāhārā sovagikā sukhāvipākā saṅkhasaṃyojanikā itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhittandehi kusalābhittandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na dukkaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Etaṃ kho puññābhittando kusalābhittando dukkhasāhāro sovagiko sukhāvipāko saṅkhasaṃyojaniko itthāya, kandhāya, manāpāya, hitāya, sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asiñceyyo appameyyo mahāpuññakkhandho tveva sañcaṃ gacchati. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamudde na dukkaṃ udakassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Hitakāni udakalakānīti vā, hitakāni udakalakasatānīti vā, hitakāni udakalakasahassānīti vā, hitakāni udakalakasatasahassānīti vā. Athā kho asañceyyo appameyyo mahāudakakkhandho tveva sañcaṃ gacchati. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na sukaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Idha kho puññābhisando kusalābhisando sukhassāhāro sovagiko sukhāvipāko sakkhasaṃvattaniko iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Athā kho asañceyyo appameyyo mahāpuññakkhandho tveva sañcaṃ gacchatīti. Mahodadhi aparimitaṃ mahāsāraṃ bahubheravaṃ ratanavarānamālayaṃ nijjo yathā naragaṇasaṅghasevitā puthū savanti upayanti sāgaraṃ. Evaṃ naraṃ anāthapāṇavuṭṭhānaṃ seyya nitijaṭṭharaṇassa dāyakaṃ puññassa dhārā upayanti paṇḍitaṃ nijjo yathā vārivahā va sāgaranti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.